Mabuka. Huh? I don find you go your shop, na your shop dey lock. Okay, I no open today. Oh, dey go. I dey travel like this. I no open. You dey travel? Eh. Ah, abeg na, help me, help me. Yeah. Open, open because of me. Yeah? Oh. Abeg, abeg. See, I no wan miss first bus. I dey travel go far like this. See, today na im be Roland Ayogu birthday. And Roland Ayogu, ah, Ezomogo. Everybody know am for my place. I dey hear about the man name na. It's a very popular name. He's a philanthropist. Eh. Im dey help the poor. Na im make that name Ezomogo. For our language, wetin e mean na philanthropist. People wey dey help free privilege. Okay. So you know say me I be window. So every year like this, if you dey do birthday, I don run go there. And any day wey I go the birthday like this, if no be one bag of rice, na wrapper. Eh, if no be wrapper, na money. If no be money, yam. So that day wey I dey go, I wan follow first bus before motor go comot finish. Okay. That make I no open at all at all today. Help me, help me open, help me open. I no dey miss Ezomogo birthday o. Eh. Ezomogo. Ah, the man na popular person. I dey hear him name. I dey hear about him name. He's too good. Na im make everybody dey respect am. Eh. He's a good man. Okay. Ezomogo, last year birthday, huh? Eh. Two bag of rice. Eh, oh. Five pieces of Hollandis. Na only you, na only you carry come house. No, ma come give you. Hey, Ezomogo is for everybody, sha. So na, but see, me and am get our own personal relationship. You no dey lie make person follow you. I go follow you now. No follow you. I go follow you hold your bag when you dey go. You know say you look like suspect. How you go dey disturb us? Because be say na this election, and you know say na giveaway everybody dey use survive now. Na so. Because of the way country be. Wallahi. Godwill Ofefere, you seize money for bank. You no dey see am? CBN say use new money. Eh. No use old money. Supreme Court say use old money. No use new money. I don even tire. I no even know the one wey go follow for this country sef. Why me I no dey complain about the new money, old money, because I no get any one. Ah. You go complain about wetin you no get. Ah, wetin you no get, you no fit complain na. As even if na new one or old one, no go like give me. Abi? Ah, yeah, open, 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 open. See, I don dey talk now. Now I don, first bus now, I don miss am because of you. That one na pack test, abeg. I lock everywhere, kpokoroko. So, wetin you wan buy? Na your lighter I wan borrow. Eh? I wan use am light my cigar. No, wetin you wan buy wey make you come call me for house? Na the lighter na. Na the lighter carry me. I don come here, shop dey lock. Now I say make I rush go check you for house. Yeah, sorry o, sorry o. I no understand. Na wetin you wan buy wey make you come call me? You na my person na, Mamuka. I wan borrow your lighter make I use am light my cigar. Na because of say you be my customer. Yes. If you use am finish, you give me am o. Eh. See where I keep am. E dey, I keep am for where my hand no dey reach. Make children no thief am. Eh, come outside, come outside, make I carry am. Help me comot am. Ma. If you like, you keep am o. No, I will keep am. Yeah. E dey very high. The place, na that place I dey keep my lighter now. Nonsense. Ah, you dey lock the gate? You dey lock am? No, I dey open am. Nonsense. See, anything wey you buy there, keep the money for that my saving box. So you get mind come my house, come call me. So you wan use lighter light your cigar? Light of the world. Customer is always, always right na. Some customers are very, very wrong. Hey, abeg, come, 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 make I no die here, abeg, I go die here o. Ah ah, you dey fear to die, now you come dey smoke. Don't you know that smokers are liable to die young? I no get money, that's why I use am dey manage myself na. Oya, manage yourself in hell o. Make sun come out, make you know wetin carry you come my house in the morning. Chai.